Nihin zarkhatnak February ni 27 ni ah Pathian bia kan relmi chungin a voikhatnak Baibal Leviticus a ngan 19 a hmei pakhat in pahnih tiang kha kan rel hna lai. Cun Bawipa nih Moses cu a chawn i, Hi bangin Israel mibu hna sinah va chim tuah, nan thian awk a si, zeicahtiah keimah Bawipa nan Pathian cu ka thiang. Hika i kan relmi chungah hin Bawipa nih Moses sinah a chimhmi cu zei a si tiah cun nannih cu nan thian awk a si timi kha si. Thiannak timi kong kha nihin ah thazaang i lak dingah chim ka duhmi si. Biakam Thar chungah mithiang Peter zong nih a Khrihfabu ca a kuatnak chungah a telchihnak zong kha kan hmuh. Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme 15 chuak khan nannih an kotu hna Pathian cu a thian caah nannih zong nan thian ve awk a si a ti. Cacun Khrihfa vialte cu thiannak nunnak ngei dingah Bawipa nih aumi kan si, thimmi kan si timi kha ka zawn te ah hin a pakhatnak ah chim ka duh. A thiangmi nunnak kan ngeih khawhnak ding caah a hmasa bik ah zeidah a har ti ahcun mithiang Paul nih zeitin a ti ti ahcun nannih cu Pathian biakinn nan si a ti. Kan pum hi kanmah ta si loin Bawipa ta a si. Cun kan pum hi amah biakinn Bawipa a umnak, Bawipa khua a saknak a biakinn a si timi zong kha fiang tein a kan chimh. Cucaah cun Bawipa a umnak a pum, Bawipa a umnak a biakinn cu nang le kei nih thiang tein kan chiah awk kha Bawipa nih a kan duhpimi a si. Cu kan pum hi a thian khawhnak ding caah zeidah a har tiah cun a pakhatnak ah kan pum hi thiang te kan chiah khawhnak ding caah kan ei kan dingmi vialte hi a thiangmi si a herh. Kan eimi hi banbia rawl kan ei. Rawl kan eimi hi a thiang ma thiang lo, hmunthur aa tel ma tel lo ti kha chim duhmi si lo. I a thiangmi timi cu kan firmi si lo le a ṭia lo in kan hmumi sual maw? Cun hramhram in mi dang ta kha kan lak i kan a si hnga maw? A si sual maw? Kan ngeimi vialte hi phungning tein a hman ning tein kan hmumi a si sual maw? Cacun cheukhat thluachuah kan co kan ti i Pathian nih thluachuah a kan pek kan timi Pathian thluachuah kan timi vialte chungah hin Pathian thluachuah aa tel lomi Satan sin a tel aa telmi zong tampi a um khomi si. Zeicahtiah cun kannih cu vawlei mi kan si i ahohmanh a tlingmi cu kan um lai lo natein kan Pathian sin kan hmuhmi, kan eimi, kan dinmi, kan tuahsermi vialte hi Bawipa sinin a rami a si maw timi zong kha hika zawn ah langhter ka duhmi si. Cun kan ei kan dingmi kha a thiangmi a si a herh bantukin a pahnihnak ah kan hmurka in a chuakmi kan bia kan hawl bia kan hmurka hi a thiangmi a si a herh timi zong kha a pahnihnak ah chim ka duh. I minung pakhat a nunnak hi a thian khawhnak ding caah a biapi bikmi cu a lei a uk khomi hi a si. Kan lei hi kan uk kho lo ruangah mi tampi nunnak a liam kho i kan lei kan uk kho lo ruangah mi tampi cungah harsatnak a tlung kho. Mi tampi ngaihchiatnak a phanter khotu a si. Cucaah cun a lei a uk khomi hi Bawipa nih a duhmi a si bantukin kan le kan hmun kan ka kan chim kan relmi vialte hi a thiangmi a si kha a hermi si. Cun a pathumnak ah langhter ka duhmi cu zei a si tiah cun nifatin kan cawlcanghnak kan tuahsernak vialte kan ṭuan kan kawl ning vialte hi a thiangmi siseh, mah kan ṭuan kan kawlmi vialte kan chim kan relmi vialte a thian khawhnak ding caah zeidah herh tiah cun kan lungthin kha thian hmasa hau. A lungthin a thiangmi nih cun zeitik hmanh ah hawlchia kha a chim bal lai lo. Mi cungah harnak a tluntermi bia ṭhalo kha a chim bal lai lo. Cucaah mi pakhat i a nunnak a thiannak cu zei in dah tah khawh a si tiah cun a nunnak zeitluk in dah a thian tinak kha si. A lungput kha zeitluk in dah a thian tinak kha si. Cu kan lungput a thiannak ding caah cun zeidah har rih tiah cun kannih cu misual kan si, kei cu mi chambau ka si, kei cu zeihmanh ka si lo tiah Pathian sinah i phuan kha a haumi si. I minung hi zeitluk in dah kan rak zer i zeitluk in dah ṭhatlonak kan rak tuah timi kha Biakam Hlun chungah tampi kan hmuh. Mah vialte chuah khan pakhat te langhter ka duhmi cu Job a ngan 25 a hme pali. A si ahcun zeitindah Pathian hmaiah minung cu a din khawh lai? Nu chungin a chuakmi cu zeitindah a thian khawh lai? Zohhmanh, a mithmuh ah thlapa hmanh khi a tling lo i arfi hna hmanh khi sual lo an si lo. Zeitluk in dah tholung ceu a simi minung cu a sin chinchin lai i cangcel ceu a simi mi fapa cu a sin chinchin lai tiah a ti. Hi nih a langhtermi cu taksa in a nungmi minung nih hin zeitik hmanh ah kanmah tein mah thiannak vel timi thiannak nunnak timi kha kanmah tein kanmah ṭhawnnak in hmuh khawh si lo, kanmah tein i lak khawhmi si lo. Mah thiannak nunnak kha kan ngeih khawhnak ding caah Thiang Thlarau bawmhnak kan herh, Bawipa i bawmhnak kan herh. Mah bawmhnak kan hmuh khawhnak ding caah cun atu ka chim bantuk khan kei cu misual ka si, mi chambau ka si ti kha kanmah sualnak kha kan i hmuh khawh hnu lawngah khan sual phuannak timi a rami si. Lent i kan tuahnak hi a sunglawi bikmi thawngṭha cu zeidah a si ti ahcun sual phuannak le Bawipa caah kan nunnak i peknak a si. Bawipa caah nunnak peknak si ti tikah hin tampi a ram a kau tuk caah tampi ka chim ti lai lo. Hika zawn ah langhter ka duhmi cu zei a si ti ahcun sual phuannak timi te kha chim ka duhmi si. Joel a ngan pahnih a hme 13 chung kan zoh tikah zeidah kan hmu ti ahcun nan puan si loin nan lung tu kha thlek u a kan ti. Cun Mark a ngan pahnih a hme 17 ah zeidah kan hmu ti ahcun kei cu misual hna auh awkah ka ra a ti. Cacun kei cu misual ka si tiah kan i theih i Jesuh sinah khan sual phuannak kan tuah ah khan cun kannih cu sual ngaihthiamnak kan hmu i mah sual ngaihthiamnak kan hmuhnak thawngin kannih cu mi thiang hna lah aa telmi kan si. Zei ruangah dah mah tluk in vawlei cungah hin RC Khrihfabu ah mithiang an tam timi hi kan zoh tikah pakhat te kan hmuh khomi cu zei a si tiah cun sual phuannak sacrament um caah a si. Sual phuannak sacrament hi um hlah sehlaw ahohmanh khi zungzal nunnak hi a co hnga ding zong kan um hnga lo. Jesuh nih cun khamnak kong he a huammi kan chim ahcun Calvary tlang cun thisen a kan tlanh a huammi chim ahcun si a si ko. Natein pumpak pakhat cio i khamnak kan hmuh khawhnak ding caah kanmah te kan tuah dingmi vialte ṭuanvo ah zeidah a har bik ti ahcun sual phuannak sacrament a si. Cucu sual phuannak sacrament kan ngei caah sual phuannak sacrament a tuah pumhman te a tuahmi hna cu thiannak nunnak kha an ngei i mi thiang sinak kha an co. Cacun sual phuannak sacrament kan tuah fatin te kan nih cu mi thiang hna la aa telmi kan si, mi thiang kan si. Kan sual kan palhnak vialte kha kan phun tikah kan nih cu mi thiang kan si cang i kan chungah zeihmanh sualnak a tang ti lo. Bawipa nih a vel thawngin ngaihthiamnak kan pek i mah ngaihthiamnak kan hmuhnak thawng kan nih cu thiannak nunnak kha kan ngei. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nannih cu nan thian awk a si a ti bantukin hi thiannak nunnak kan ngeih khawhnak ding caah a har bikmi cu sual phuannak sacrament hi a si caah kan nih vialte nih atu lian caan chungah hin kan sual kan palnak kan tlamtling vialte he Pathian sinah ap in a ra laimi thawhṭhan puai kha aa tlak tein kan tuah khawhnak ding caah Pathian sinah thlacamnak ah pe hna usih ti kha nihin ah thawngṭha bia in thazaang i lak dah chim ka duhmi si. A ngaitu kan dihlak ca Pathian nih a thar kan pek piak ko seh. Amen. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.